Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum. Toi yián to ekkán gorónor bútore hóbor uiththé. E Mogor hondila gorér tarár koumoré dóriya. Mogoré Moge hondila gorí gorédde, Ruáingaré ya hondila gorér fán lager Arkanor bútore, yíanolla bóli aró tulá giyé kessú sabut loi aró riya, kessú sabut faibó endila riya. Te ziyán niki Choctaw asé riya, yíanor mazé ziyán niki Cuepre Sai asé riya. Cuepre Sai ziyán niki fara asé, híanor farar uggúa Mong Sain Cue riya, Mong Sain Cue, ite óilde uggúa pablik. Toi er hodún nizottú manúic asé uggúa, er manúic riya, ziín niki Bita ek bóli hoó, Larai Zaga riya, hítara nam diyé dé, Ahmed Le riya sair. Itaré ki goijjé, dóri aró nigiyé goi, saik goríbolla hoi aró riya. Toi kes diyé. Te ibá hoódde 20 tarík, 9 mac, 2021 mazé goijjíl dé giya. Toi onorá picture diya giyé ottú ya, gola haittá riya. Toi te, taré te haçi félaiyé hén hoi aró. Toi Mong Sain Cue asé riya, Mong Sain Cue, Mong Sain Cue. E hítar maa baforé gosái di giyé goi dé riya, mori giyé hoi aró. Te hoódde, itaré hoódde gola haçi félaiyé dé Mong Sain Cue riya. Mong Sain Cue ite hoódde, itattú uggúa goru accíl, goru híba dui mottó beiccé ezzonoré. Toi zaré beiccé te ki goijjé, eré ki goijjé, mani bisar di giyé goi. Bisar di di riya, Bita Tai ziyán niki Larai Zaga, 4 lombor zaga asé, Nemerung hoi aró, héçe bisar di giyé goi. Iye ki goijjé, itaré mani dóijje, 13 tarík, 9 mac, 21 tarík, 2021 mazé dóri aró, taré dóri baní raikké. Ek háfta baade, mani 20 tarík, 9 mac, 2021 mazé, ziín niki lamattú asé riya. Ítara héndilla zibá niki Nemerungor mazé baní aijjé, héçe ki gorí félaiyé, itará zogorái de félaiyé. Te zogorái baade riya, yara uttú dui mottó ki goijjé, saik goijjé taré, saik gorí baade hítar, zaré niki gola haçi félaiyé hítar fua eriya. Zibá Nele u asé, híte mani ebbar dol ói faijjé, baf loi aró. Toi ehónor thaimor mazé mani ki kessú héndilla mani hákikot tuwai ainné dé, éçe saik gorí saiyé dé, itar héndilla mani ki femiliye ki goijjé, mani ki hóbor faiyé dé, mani ki taré te haitté dé no, haçi félaiyé dé. Toi ULA era de era moto ki goijjé, endilla 5 tarík, 2 mac, 2022 mazé ki goijjé amotto. Ítara era amotto ki goijjé, thaim goijjé de eriya. Toi yián hoódde iín ziín niki iye gorér ehón. Zendilla niki military ókkolor giya ókkol asé, gáñthi ókkol asé, ítara zendilla niki goré, goijjé military ókkole pablik ore zendilla gorér, yó ek kudilla héndilla gorí aró gorér. Mani kessú héndilla mani bisar dilé yó lastottú ítara honó bisar nodóre. Lastottú oinno mikká bazai aró baade óde óde ki goré? Bisaroré ulla fulla gorí féla, Bormar ziín niki fulic ókkole zendila niki gorí aiccé, yar agottú dóde héndila gorí gorér. Toi ziín niki lamattú asé, er dhoóñr dhoóñr zimmadar no, tará ziín niki apónka asé, eriya ítara hoódde héndila bicí héndila koumoré zulúm gorédde híanolla bóli aró koume bicí hoódde perecani gorér, héen hoi aró hóboror mazé tuli ainné. Arekkán hóbor óilde ki, Ruáingga ókkol, Ruáinggar zaga ekkánore, mani er zimmadar ókkolor ya, er zimmadaror ziín niki femili asé, hítara ki goijjé, mani hári loi félaiyé. Lastottú ere zettót mazé bisar di félaiyé, ye ki bisar goijjé dé, lastottú ki goijjé dóde, er ziín niki femili asé, hítara ki goijjé, bisar yíanor mazé zitté. Ruáingga no zite, Ruáinggar zaga ar ya 2 eka zaga. Ín bicí lamba gorí leikké, hoddúr, hoddúror mazé hoto eka, hon zagar mazé, amme hoddúrot, toi guáng hoddúrot, ín diyé. Toi hattú loóilde kini aró Ruáinggaye, Mok uggúattu loiyé dé híanoró dóde ki asé, hagos fonna asé. Ín daháiye dóddo gúri gari aró dóde ki goijjé mani ki, zattú loiyé te ki goijjé mani Ruáinggaye zattú loil, yar age eri hín. Toi híte ki goijjé amotto dóde, utattú íte gosúi noloibar agottú ar zonor amotto besi óileyí. Mani er ziín niki mani egana gucthí asé, mani femili ókkol asé, hítara ki goijjé, ute gosúi noloibar agottú, Ruáingga gosúi noloibar agottú uitará loi félaiyé. Toi bisar zettót mazé diyé dóde, uitará zitté, er fati zitté diyé, bisar gorí, loddi diyé dóde. Héndilla gorí aró bisaror mazé gorí diyé, Ruáinggar zagare tará kobza gorí baade yó bisar goijjé dóde, loi félaiyé héndilla gorí. Toi hoódde, ibá hoódde, ibá hoódde mani ki, kessú héndilla mani ki zimmadar ókkol, zimmadar ókkole héndilla mani ki kanunor hélaf ókkol gorér, ar kessú héndilla thiañ foicá loi aró riya, thiañ foicá hár, ar hoódde héndilla mani ettorfiya gorér, koum forók gorédde héndilla mani ki hámica fúna zar, hóboror mazé uçá zar, mani tahakik goillé héndilla loofá zar. Ar hoódde yar agottú héndilla uggúa dóde mani rep goijjíl dé, ódode bisar goijjíl dé héçe, ze niki rep goijjíl hítare eri félaiyé, ar zonoré ki gorí félaiyé, dóri félaiyé, héen hoi aró hotá hían hoiyé. Te hálator hoódde Arkanor hálat zodi hoódde saitó sailé hoódde ehón hoódde Arkanor mazé eri mani kessú héndilla mani sual uçí aiyédde ki buli hoilé, ziín niki Saya Sura age accíl, ziín niki Tenzingor mani hókumot accíl, baade Suu Kyir hókumot accíl, ehónor thaimor mazé hoódde Bormar militariye ki gorí félaiyé, mani ki hókumotore kobza gorí félaiyé. Toi yar agottú zendilla niki ódode pablik ókkolore zulúm goittó, yáttu aró hoódde ehónor thaimor mazé hoódde bicí ki gorér, mani zulúm gorér, hóraf bicí, yáttu uinottu aró hóraf en hoódde. Yar agottú demokresi no accíl, hé thaimor mazé zendilla goittó híyattu aró hóraf. Suu Kyi Tenzingor zamanar mazé zendilla niki goijjíl zulúm, tará ódode héndilla gorí aró gorér. Ehónor thaimor mazé hoódde aró ki buli hoór hoódde Mogóttu Moge hoódde mani ki añára Mog hoódde koum ói baade hoódde mani añára hoódde state-or ói baade yó mani hókumot goríbou, yáni ki kúci gorá foribóu náki ferecani gorá foribóu? Kúci gorá foribóu né honó? E thaim ibár mazé, inor mazé, ziín gorér, ham inor mazé, héen hoói aró hotá hían mani pablike Mog ókkole hían tulí aner uwá. Toi ziín niki lamar giya ókkol asé, zimmadar ókkol asé, híine gorédde híin, Mane ki, zibá niki Tuemi Naingor hañsé nazargói hóbor híin nofoóñse né neki foóñsi baade te neki ekcén nolodde né, baade neki te gúri rakedde, ar neki hoódde ítara hoói fari baade neki sóiyigán neki nogorédde, héndilla hoóiyaró kissú héndilla hóboror mazé tulí anér. Te hétolla midiya ókkole hoódde mane ki hóbororé mane sóiyi hóbor tulí aníleyó, lekin Tuemi Nainge híanoré mane ki nogorér ehón, mane ham gorí nuaiyér híinor babote. Hóboror mazé tuléró, hóbor híinor babote saiyaró Tuemi Nainge er ziín niki lamar asé, íinoré ki nogorér, ekcén nolor, héen hoóiyaró Mogor bútore Mogor pablike Mog ókkole yó hotá híin hoói aiyér. Te hóbor yián tulónor mostus óilde ki buli hoilé yián kiyólla tuillí de diyan oijá asé. Ekkán óilde ki sóbutor babote tulá giyé, sóbut mane ki Mog uggúare iye gola haçi aró mari félaiyé. Óit fare híyan ammotto honó thaimor mazé, kiyé Rohingyaye maijjé hoói aró héndilla tulí aníle anít fare tará. Kiyólla yara uttó héndilla mane ki tará gul tuiltó sailé héndilla húdum bazái di ané uwá. Híyakkán. Arekkán aintó saidde ki buli hoilé, arekkán ainné de ki buli hoilé, toi iye zodi Mog ókkolóre zodi edún zulúm gorédde óile, ya Rohingya ókkolóre hondilla gorí gorér, onora bafi farór, Rohingya ókkol hás gorí Rohingya ókkole bafi farér. Buzí soónna onora, añára ziín niki baár decór manúic, baár decór mazé Rohingya ókkol neeli giyé gói. Ziín gorónor bútore asé ehón. Mogóre Mogé zodi, iye zodi Mogóre pablikóre zodi ze duggún zaladde óile, ya Rohingya ókkolóre hodún zalaibo fán lager, hondilla goríbo fán lager ehón. Lekin Rohingya ókkole hóbor hoói nofarédde eri. Hóbor hoilé yó kessú héndilla yara uttí boóut hóboror mazé uçí aiccé de asé. Tuáñra hála hóbor zanaiyó folana zagar mazé en hoói aró iye maincé dóri, iye dóri nigiyói de héndilla manúic asé. Rohingya ókkolóre tuáñra hála hóbor baár kúle zanor hén hoói aró dóri nigiyói de héndilla asé. Toi añára hoói nofarédde eri baár kúle ziín niki asé, íino hoói nofarér, gorónor bútore ziín niki Rohingya ókkol asé, ei hondilla gorí aró mane ki zulúm seton gorédde híin ehón bútottu dahái nofarér tará uwá. Te hétolla hoóidde, iínoré juab dibolla buli aró Rohingyattu ki ówa foredde? Powerful ówa foredde. Rohingyar añárar nojuwanoré ki gorá foredde? Powerful bana foredde. Ekkulattá tará diyó fiçi fare fán. Ziín niki giya asé, military asé, hítararé de fiçer fiçe, fiçebo. Fúañti fúañti eriyó fiça foribó de bua. Héndilla fiçi fare fán, añárar nojuwanoré ki gorón? Powerful gorón. Ófan gorí de fán eriya. Kiyólla koum ín bicí hótornak koum ín. E Mog ínor dóil niroc koum, endila hóraf koum ín, ar koum honó duniyair mazé dó no táibo. Ze duggún niki problem, ze duggún niki mocakel, ze duggún niki muckilat, Rohingya ókkolóre ze todhilla bazi goijjé, ín bekkín Mog ókkole gorí aiccé dé. Te hétolla Rohingya ókkolóttu foórai nofelon sa. Añáráre hoóñtte haitthíl dé, hoto bosór age goijjíl dé, hon bosór ma goijjíl dé, hondin goijjíl dé, ín bekkín ki rakón sa, yadgari rakón sa, íinoré bodola loi fare fán. Te Allah taala hás gorí aró Rohingya ókkolóre, añárar nojuwan ókkolóre powerful gorí aró añárar Arkan añáráre loibolla buli toufik douk. Ar bekkíne modot goríbolla buli aró toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.